Omobwemenereku bw'ekaunti ya Kisii omosike Doris Donya Aburi nigo enekire buna eganga yaye enene ekobera ase eserekari nokweneki buna abananchi b'ekaunti ya Kisii nkonyora bare amagenderero. Gokwana ase ewodi ya Bogiakumu Donya nigo arire ayogochia kweneki buna abamenyi b'ewodi eyio nkonyora bare amagenderero aria baganetie. Inkwoyie nabarentere amagoso nakore egesima keria nabeka itiario gaki ne president yanga otange nairete asande nkong'ara epaara y'erami riana igo ngokana nakorosia buya motebi naende totamboke bogiakumu ekiagera epaara twatumire nembe mbobe ngokora igo mwatebire monto kombekera amagoso koba eserekari Mbaretere ebinto? Gaki mwaitabire buya mono. Omwalimu oyo bw'esukuru otebire mbabwate omochando bw'amache, naende tinko tingotwara bwoba koreta etangi abana batumie, so I will bring itakuja. Alafu okoba chicomputer echio eminister ngochi gosaba naende ne eya Ruto gaki intwe ntobwati computer lakini ngochinde gogosabera ndore gose ntonyore noe nisano. So mong'anchere akamonwa aka kane nyagosaba nari moratebe kweri oyo nomong'ina omong'aini omaete ase akore na ase agokora ki? Tari gochisuta ati? Mo mondengereri bo.